Intay ngaruden ituloy ti pakasaritaan ni pagayamtayo nga Gina. Ammuentayo no adda feelings na. Wen, Manong Nemy, idi daydi nga rabii ket inkeddengko nga isun ti panangaklonko ti panagayat ni Henry. Idi ta follow-upenna manen ti panagayatna, Manong Nemy, immisemak ket kunak, "Ket no aklonenka ita, ania ti aramidem?" "No aklonak ita ti aramidek, arakupenka." "Ket no diak kayat ti paarakup kenka?" "Okay lang no dimo kayat. Padasenka nga arakupen uray maminsan lang. No agkedkedka, ibbatanka. Ngem no saanka nga agkedked, ket mariknak met ti bales ti arakupko." Siakon ti kararagsakan nga lalaki ditoy lubong, Gina. Nagtungedak ngarud, Manong Nemy, ket idi uliten ni Henry ti mangibaga iti, "I love you so much, Gina." "Yes, I love you more, Henry." Timmakder nga agpayso, Manong Nemy, yaw-awak la no agsirsirip wenno agsisiim da papa ken ni mama, ta inarakupnak nga talaga. Oh, agyamanak. Henry, dinak arakupen a kasta. Apay nga dimo kayat? Siempre, no arakupennak, siempre, balsenka met. Amangan no sisiimen data da papa ken ni mama. No sisiimen data koma, nagpadlawta koman. Ngem awan met ti madlawta, di ba? Ni papa ti problema. Okay lang ken ni mama. Madlawko met eh. Iti in-interviewndak, talagang dinak kayat ni papangmo. Ngem, saan ba nga ni papangmo ti masuro, di ba? No di ket sika, ta pusom. I love you. Dimo isdek to. Dimo isdek ti rupam iti rupak, kunak koma, Manong Nemy, ngem nakaal-alisto ta inanamalanna metten dagiti lips ko. Nakabarubbuara dagiti bibigna, Manong. Ket ammok metten nga balsen ti nakapapaut nga panaglanang dagiti bibigmi. Daytoyen ti kunada, Manong Nemy, nga lips to lips. Imagine. Nagraduarkamin, addan pagtrabahuanmi, isu pay laeng ti panag-experience ko ti kastoy. Saan a kas kadagiti dadduma a padak nga babbai, Manong Nemy, high school da pay laeng ket saandan nga virgin. Ngem saanak nga agbabawi, Manong Nemy, ket saan pay nga naladaw ti amin. Kalkalainganna laeng, di ba? Manong Nemy, naminsan pay naglanang dagiti bibigmi. Kalpasanna ket rimmuk-atakon. Agawidkan. Ket rabiin, awan ti opisina no bigat. Ituloydanto manen ti agsasarita idiay opisina. Intanto manen agmerienda ken ag-lunch. Sige. Agawidak ngaruden. Ingat sa pag-drive. Agyamanak. See you. See you tomorrow, kunak koma, o baga opisina ta. See you on Monday. I love you. Sige, itulodko inggana diay ridaw. Idi addakami iti ridaw, Manong Nemy, idi mailukatko, ket imbes nga rummuaren, inarakupnak manen. Sa naglanang manen nga napaut dagiti bibigmi, Manong Nemy. Insursurotko panagkitak, ket saankon nga makita pay ti kotsena, Manong Nemy. Idi addaakon iti siledko, diak metten makaturog. Ar-arapaapek metten dagiti arakup ken agek ni Henry, Manong Nemy. Oh, Henry. Agyamanak ta dimtengka iti biagko. Uray man no nagulo ti family background mo, saan nga dayta ti napateg. Ti napateg ket ipatpategka. Ket ipatpategnak met. Husto ti kuna ni Mama. Ania kadi ti pakaigapuan ti panagsina dagiti agasawa wenno agayan-ayat? Saan nga pudno ti ayat ti tunggal maysa kadakuada. Ngem dakami ken ni Henry, Ipatpategko unay-unay kas met ti panangipatpategna kaniak. Ket idawdawatko nga sapay koma ta saan nga agbalbaliw dayta nga ayat. Nagbalinkami nga naragsak, Manong Nemy, ken ni Henry kadagiti simmarsaruno nga aldaw. Adda pay dagiti gundaway, Manong Nemy, nga ibaga ni Henry kaniak, "Will you marry me?" Ni daytoy. "Will you marry me?" Kunam, awan met ti singsing-itedmo. Nagur-urnongak pay laeng. Idi gatangko ti wedding ring. Sweetheart, dua agingga iti tallo nga tawen nga agurnongta. Ti tallo nga tawen, pangsintiranta pay lang no talaga nga pimpinategta. Nga awan ti agbaliw kadata. Tallo nga tawen a babayak unay. Mano ngarud, dua nga tawen. O, sige. Dua nga tawen. Manong Nemy, dandani idin tumawen ti relasionmi ken ni Henry idi awisennak idi balayda. Ita man pay lang awisennak. Iyur-urayko ket awisenka gapu ta kayatnaka nga mamamo ni Lola. Lola? Di met lolo ti nangtaraken kenka? Idi natayen ni lolongko, isu ngarud nga nagtransferak ditoy. Ta ditoy, taga ditoy ti maikadua nga asawa ni Lola. Ah, di adda pay lang ngarud ti maikadua nga asawana? Natay metten. Agmaymaysa ni Lola. Isu nga umayko ken kadua. Di ket duakay lang sadiay balayyo? Saanda nga naaddaan ti anak kadaydiay maikadua nga asawa ni lolangmo? Adda, ngem nagkaasawada amin, a, sika met. Ta lolo ngarud ken lola. I see. Birthday ngamin ni Lola. Isu nga impakpakaasi ni Lola nga kayatna kaano met nga mamamo. Kanayta nga kaaldawan ti kasangayna. Di ket adda birthday party? Awan. Tallotayto laeng. Birthday, di met agparty. Tallotayto laeng. Inton kaano? Inton Sunday? Ah, sige. Pangaldaw? Agpagadakto ngarud ken ni Mama. Ibagakto nga umayak ti balayyo. Iyur-urayko dayta nga gundaway, Henry. Gagangay laeng nga balay, Manong Nemy, idi simrekadmi. Wen, makuna nga nakurapay, Manong Nemy. Insaganak met, Manong Nemy, nagpabungon iti regalok ken ni lolangna. Idi makitak ni lolangna nga nakatugaw iti butaka, ubanan, nakatugaw. Saan kadi nga makaobra? Ta nakatugaw? Napigsa pay dayta ngem naoras ngamin ti panaginanana. Lola, itoyen ti kunak kadakayo nga am-ammok. Ni Gina, ti babai nga patpategko unay-unay. Gina ni Lola. Happy birthday, Lola. Kinunak, Manong Nemy, ket inyawatko ti regalok, sinaklotna met. Ti ammok idi ket saan nga tumakder, ta nakatugaw ngarud ti butaka, ngem timakder, napigsa pay lang. Oh, Lola, baka maatakeka iti ragsak. Husto gayam ti kunam, apok. Napintas ti agbalinto nga asawam. Kas kinapintasyo idi agkabannuagkayo, Lola. Dayta ti gapuna no apay nga kidkidnapenda ketdi dagiti lallaki, uray da adda asawako. Anak, iha, Gina. Agyamankami ta maikarkari ti pamiliami kadakayo. Naistoryan kaniak amin ni Henry ti maipanggep. No kasanonaka nga napasungbat ken dagiti panakisarita dagiti nagannak kenka kenkuana. Ket agyamanak ta nakasaganakayo nga mangilaban iti panagayan-ayatyo. Ala, ala, ala. Ken naragsakak unay kadaytoy nga panag-birthday ko. Nakasaganan ti pagsasanguantayo. Uray sika, anak, dakay laeng ti sangailik, ket maragsakanak iti pannakadanon iti mano tawenyo, Lola? 80 met pay la ketdi, ah. Naragsakkami, Manong Nemy, nga nangaldaw, magustuak tinola nga native nga manok. Adu gayam ti taraga ni Lola, Manong Nemy, Lola ni Henry nga native nga manok. Nga dayta ti panagtartarakenna ket isu ti nangtulong iti panaggraduar iti maysa nga tawen nga panagbasa ni Henry. Ta awan met ti natawidna ken ni lolongna idi natay. Pati kano diay marmarpug nga balayda ket haanda kukua diay daga nagdissuan. Idi malpaskami nga nangaldaw, Manong Nemy, tinulongak ni Lola nga naginnaw ken dagiti alimaneg. Napigsa pay la nga talaga ni Lola, ta 80 na. Napigsa pay la, eh. Nakuti, naparagsit. Idi dinamagko, Manong Nemy, diak napupuotan nga dinamag. Lola, apay ngamin nga nagsinakay idi ken ni Lolo? Sus, ikit langegmo met kaniak ita nga idi lapsatko, uray adda asawa, adu latta dagiti agar-arem kaniak. Gapu ta adda met sakabasi nga diak kursunada nga ugali ni Lolong. Ta naimon uray awan met ti aramidko, pagbalbalinanna nga adda aramidko. Impaypaysokon. Kasta kadi? Kasta met ti napasamak kada tatang ken ni nanang ni Henry. Diak man ammo. Puon. Puonda ti naimon. Ngem ni Henry, saan nga naimon dayta. Iba nga sobra nga imon ket matalaga nga makadadael. Husto ti kunayo, Lola. Ti sobra nga imon. Adda panagimon, pakakitaan kano ti panagayat. Ngem no agsobra, dakes. Kunada na po nga amin nga agsobra, aglabes ket dakes. Pati nalabes nga panagayat, dakes. No ipatpategmo unay ti maysa nga tao, abusuennaka. Isu nga, adda limitado ti tunggal maysa. Adda limitado ti tunggal banag. Ala, ala. Ammok no ania ti adda ti panunotmo. Ket no talaga nga agpimpinategkayo ken ni Henry ket nakasaganakayo nga mangilaban iti kaayan-ayatyo, saankayto nga maitulad iti nagbalin nga pamiliami, iha. No di ket maituladkayto ti kas iti pamiliayo. Idawdawat ti dayta ken ni Apo Dios. Nga awanto koma ti agbaliw kadakayo ken ni Henry tapno agtalinaed ti nairut, nalagda nga tanikala iti ayan-ayatyo. Manong Nemy, napariir iti lugar da Henry. Napariir kunak ta uray awan electric fan ket talaga nga nakaturog ni Lola Sabel iti butakana. Baka kayatmo ti maturog. Umayka. Sadino? Iti kuartok. Ay, Henry, ah. Ammok dayta panunotmo. No. No dimo kayat, awan met maaramidko ken. No di kayat ti babai, awan maaramid ti lalaki. Vice versa, no saan nga kayat ti lalaki, uray kayat ti babai, awan maaramid. Iti kuartok napariir sadiay. Gapu ta, gapu ti amianan ti angin. Megan. Maturogak laeng, ha? Uy, bantayanka. Kinunana, Manong Nemy, ket simrekkami. Diak ammo ta nakairuamanna siguro ti mangirekkep a mangilak ti kuarto. Kinitak. Ilakko gapu ta nairuamak kasta. O, di ka ba? Di na pariir. Ni Lolang met mangur-urnos ken mangdaldalos ti kuarto? Saan, siak. Mayat a. Kamarbaro ti bedsheet. Tuwar iti supot ti bungan ken taules. Kitakan. Bantayanka. Paturogenka. Nagiddaak, Manong Nemy, suyaabenak nga talaga mayat ti pariirna. Nagtugaw met, Manong Nemy, ni Henry ti iking ti katre. Maturogkan, kantaanka? To, apay, ammom ti kumanta? Hana, dayyeng lang. Ano title dita hamingen? Title na? Di mo ammo title na, ala. Aman. Dulanes Melody. Awan gayam. Magusto ko deta nga tukar. Sige, ituloy mo ti mangdayyeng. Nakigtotak, Manong Nemy, idi ap-aprosanna metten ti takiagko. Oy, apay, ket kastoy a maturogenka, di ba? Kasla maysa nga baby. No kayatmo, umabayak iti sibaymo tapno maymayat. Atagenka, baby. Inatagnak nga agpayso, Manong. Saanak kinawil. Sumangoka kaniak. Inawidnak, Manong Nemy, ket ne, nagsango metten ti rupami. Ket inammalanna metten manen dagiti bibigko, Manong Nemy. Henry. Manong Nemy, nakapapaut manen ti panagdennes ken panaglanang dagiti bibigmi ken ni Henry. Kageddanen nga adda apros nga mariknak ti bara ken lamuyot ti dakulapna iti barukongko. Ta insadeksekna metten ti dakulapna, Manong Nemy. Iyawawak la maperdi ti bra. Bimmara ti riknak a kas met kenkuana, Manong Nemy, agingga dimi napupuotan. Awan, Manong Nemy, dimi napupuotan. Agpadpadakami nga kasla kaipasngay nga maladaga. Nakabarbarat dagiti bibig, dakulap ken ti barukongna, Manong Nemy. Nakair-irut dagiti arakupna ken nakabarbara dagiti bibigna nga mayarado a maidayas iti nadumaduma a paset ti bagi. Awan idin ti panunotko ti agkedked, Manong Nemy. Naikeddeng siguro nga daytan nga gundaway nga innak isuko nga isagut ken ni Henry ti kinabirhenko. Oh. Henry, sweetheart. Oh, Gina. I love you so much. Saankanto nga agbabawi. Saankanto nga agbabawi, dikanto pulos baybay-an. I love you so much. Wen, Manong Nemy, naipaikon ti bagik ti amin-aminko kenkuana. Adda itan, Manong Nemy, nga ura aniat mapaspasamak. Nagasaganak a mangilaban iti ayatko. Uray saan nga kayat ni Papa ni Henry. Adda nga napudno ken timmirot, Manong Nemy, ti tanikala ti inayatmi. Kasta met ti kunana kaniak, "I love you so much and more." Ken agyamanak. Kas ti ninamnamak, siak ti nangusat ti ruangan ti langitmo. Ulitek manen ti aglasat. Ulitenta manen ti agdaliasat, sweetheart. Oh, Henry. Ulit-ulitenta. Baka agbalin nga baby, ah. Saanta matungpal ti 2 nga tawen nga panagurnong. Ket no addanto baby, dati kapilitan nga talaga nga agkasartan. Kinikarik kenka, sweetheart. Sika ket siksikanto laeng. Diak kayat nga tuladen ti nagbalin nga pamiliak. Ti kayatko nga tuladen ket ti modelo a pamiliayo. Saandanto nga agsina. Ni patay laeng ti mamagsina kadata. Manong Nemy, masansan met idin. Maminsan ti makabulan, wenno mamindua iti makabulan, Manong Nemy. Naragsakak, siempre, ket madlaw ni Mama. Iha. Ha? Sobra ti kinaragsakmo. Mabalin met siguro kastoy ti riknayo idi. Idi saankami pay nagasawa ken ni Papa. Nga kabayatan ti relasionyo. Mama, saludsodko man. Kaanoyo nga inted ken ni Papa ti aminyo? Idi kalpasan ti kasar? Saan. Baka kasta met kadakayo ken ni Henry, ha? Ma, sorry. Ngem talaga nga, adda met mapaspasamak kadakami. Iha, maragsakanak unay no naragsakka. Ket sapay koma ta saankanto nga agsagaba gapu ken ayat. Sapay koma, Mama. Ta no kas pagariganta, madukta la nga saan nga napudno ti panagayat ni Henry. Baka no adda sabali pay nga babai ti biagna. Pakamatayak la ketdi, Mama. Ania ti kunam? Agpakamatayak la ketdi no mapukawko ni Henry. Saanmo panunoten ken aramiden dayta, anak. Nakiting kadi ti panagpanunotmo? Ngem no kas pagariganta, sakdannak laeng, Mama. Saanmo a panunoten ngamin dayta. Manong Nemy, ti ammok idi ket ni laeng Mama ti makaammo. Ngem naduktalan ni Papa. Imagine, Manong Nemy, di mo pulos namnama. Ta malaksid nga idiay no kabalayda ti pakapasamakan ti amin, adda pay dagiti gundaway, Manong Nemy, nga ag-check-in kami ti hotel ken ni Henry. Ket iti ruarmi, nakigtotak idi makitak ni Papa. Henry, apay, ni Papa, isu daydiay, kumitkita kadata. Isu nga agpayso. Naammona la ketdin ti amin. Sweetheart, no aniaman ti mapasamak, ti karim, lumabatka. Ha? Immadayon? Baka saan nga isu daydiay ni papangmo? Isu. No isu koma, apay nga saan nga immasideg? Ala, sapay koma ngarud ta saan nga isu. Ngem idi sumangpetak ditoy balay, Manong Nemy, nakatadtadem ti panangkita ni Papa kaniak. Awan ni Mama, nairana, Manong Nemy. Nagsiddukarak. Papa, apay, arigna diak pay naisao ti apay, Manong Nemy, idi nanalpaaken ti tungpay ti rupa. Ah, Papa, tinungpadak. Ket nayunak pay. Papa, iti kabayagkon nga agbibiag ditoy lubong, ita pay lang mapasamak. Maramanak ti tungpa nga dakayo pay nga mismo nga amak. Gapu ti diak kursunada ti inaramidmo. Nabayag gayam ti relasionyo iti daydiay nga Henry? Nga impaymo pay nga inulit-ulit ti bagim kenkuana? Diak kadi met kuna kenka idi nga saanko a kayat daydiay nga Henry? Papa, saan nga rumbeng nga dakayo ti agpili. Gapu ta siak ti maseknan. Ti pusok ti maseknan, Papa. Wen, ngem saan nga mabalin, saan nga maikari, diak kadi met kuna kenka, ha? ket ti pakirelasionam, ti pakiasawam, ket ti addaan ti napintas nga pamilya, background, dimo kadi ammo kadi nalaw ken kadayta? Kas kadagiti kakabsatmo, ni manongmo nga John, ni manongmo nga Manny. Ania dagiti asawada, naggapu ti napintas nga pamilya, napintas ita ti biagda. Ngem daydiay nga Henry, sus, nakakarkaro ti isuamin nga nakaro. Papa, nagsaganaak a mangilaban ti ayatko. Uray no itultuloyyo ti sumuppiat. Papa, diakto malipatan daytoy nga inaramidyo kaniak. Ti panangtungpayo kaniak. Ditakayon, Papa. Kinanak, Manong Nemy, ket nagdardarasakon nga simrek idi siledko no awan pay pukpukkawannak ni Papa nga agsubliak. Nasakit ti nakemko, Manong Nemy. No kaano pay a maysaakon a professional, isut' pannakariknak ti tungpa ni Papa. Idi ubingak, nibaot, nipitik, ket saanna nga inaramid. Gapu kadi ta ita laeng nga sumuppiatak ken sinalungasingko ti pagayatanna. Ngem apay nga saanna nga maawatan ti pusok? Gapu kadi ta nagulo ti pamilia nga nagtaudan ni Henry ket kastanto met kinagulo ti relasionmi. Dayta kadi ti rumbeng nga agtalinaed nga pammati ni Papa. Papa, kaguraykayo iti kastoy nga inaramidyo kaniak. Uray koma met no saanyo a kayat ti ar-aramidek, saandak koma met nga tinungpa. Kagurakayo iti daytoy nga inaramidyo, Papa. Manong Nemy, uray tugtugtugen ni Mama, ta addan ni Mama ti siledko, saanak a rimmuar. Wen, ngem impamuspusona ti amin. Napanna inala ti tulbek, nakastrek. Nagtugaw iti iking ti katre ti sibayko. Ania't napasamak? Mama. Ania't napasamak, kunak? Ta diyo kadi sinaludsod ken ni Papa? Naammoanna gayamen ti relasionyo ken ni Henry. Ta nakitanakay kano nga naggapu iti hotel. Dina kadi imbaga no ania't inaramidna kaniak, Mama? Ta ania't inaramidna kenka, dina imbaga. Namintuanak nga tinungpa ni Papa, Mama. What? Naramid ni papangmo ti kasta kenka? No kaano pay nga Isu nga nasakit ti riknak, Mama. Kagurak ni Papa, ti kasdiay nga inaramidna kaniak. Sangabali koma, basta ibagana latta nga dinak kayat ni Henry, nga dinak koma met nangran a kasdiay. Saanakon nga ubing, Mama. No idi koma pay la ubingak ket binaotnak, okay lang. No idi koma pay la sitanak, no adda nagbasolak koma idi ket tinungpaanak, okay lang, ngem ita ngarud. Mama, sorry. Ngem inton bigat, agtalawak ditoy. Iha, iha. Aman. Talawak ditoy, kabaelak met a biagen ti biagko. Bagik, addan trabaho, addan bukodko. Trabaho, kuarta. Saanko nakasapulan pay ni Papa ti panangsuportana kaniak. Iha. Saanka pay nangan? Makanta kaduaenka. Inton bigat, baliwantanto pagsaritaan ti amin. Nabaoton ti riknam. Saanmonto mapanunot pay ti ibagbagam nga agtalaw. Kasaritak ni papangmo. Masapul nga umanugot. Masapul nga kanunonganna ti pusom. Kas inkarik kenka, iha. Tulonganka tapno mailabanmo ti panagay-ayatmo. Ay-ayatyo ken ni Henry. Kalpasanna ken ni Mama, Manong Nemy, ken idi makapanganak, intulodnakon iti siledko. Saankan nga agsangit, ha? Maturogkan. Wen, Ma. Good night. Good night, Ma. Love you, Ma. Sige. Idi rummuarak iti siledko iti kabigatanna, nakigtotak. Adda ni Papa nga agur-uray kaniak. Ay, good morning, anak. Sorry ti napasamak iti kalman. Pa? Sorry. Saan koma nga rumbeng nga dinangrangka. Nagturay ngamin ti pungtot ken pudot ti ulo. Gapu ti kasdiay nga natutalak. I'm sorry. It's okay, Pa. Ti panagsoriyo, ti kadi laeng panangtungpayo kaniak. Ngem itultuloyyo la kad latta ti sumuppiat ti relasionmi ken ni Henry? Wen, no mabalin. Kasaritaka, makisinakan kenkuana. Diak kayat, Papa. Sige, o, maaramidko no dimo kayat. Ni ngarud ni Henry ti kasarita. Rantayo kasarita ni Henry? Ania ti aramidenyo? Ania ti ibagayo? Siakon ti makaammo iti dayta. Pa, uray ania aramidenyo. Nagkinarikami, uray ania mapaspasamak, ni laeng patay ti mamagsina kadakami. Nalakaitan ti bayad ti maysa a tao. Pa, ania ti kayatyo nga sawen? Adda rantayo nga mangpapapatay ken ni Henry? Papa, no adda dakes a mapasamak ti lalaki nga patpatayko, laksidenka nga ama. Laglagipenyo dayta!